Ani hamjakma tei chobani chibai yapharo chini borom gwnang MDC 1 nong Bidhan Sabhani Honorable chini Sir Rabindra Debbarma. Phai manjakha chini ex MLA borom gwnang Sir MLA Biswaketu Debbarma. Omo hai kheno oro hai manjak chini Zonal Chairman chini Sir Ranjit Debbarma tei chini Tipra Mothani adong tei adongjwk jotono no ekbarino hambai yapharo. Tini chwng oro phai sokpaimani karon hwnkha hwnkhe chini gilama kwbangma kwdwkma din lai chwng omo hai kheno borok bai thokjagwi phai tongmani tini bo chwng thokjagwino tongo. Oboni bagwi chwng tini kha doi tini chwng oro block kaisa deputation dinani hinwi chwng gherao khailaikha. Takhuk tei bukhuk chwng sirani nango chwng tamoni bagwi tini aswk khe satokjagwi tong tei tamoni bagwi chwngno jai saya khai jekunu manthai soktaio chwngno saya kugeno maninani nangkha. Oboni bagwi chwng bwchalani nangnai, omo hai kheno chwng tonani nangnai, chwng thansa khe, tei omo hai kheno chwng choba khaina nangnai. Naidi bwskango chwng gilamano lai thangma rogo chwng gilamano khibwi rohorkha tei salaiya wngwino omo hai kheno laiwi thangkha, oboni bagwi chwng gilama chwng kosto tei dukhono sogwi chwng aswk khe tongkha. Haidi chwng omono yakarwi chwng tabuk bwskango choba kwrak khe khainai. Tei chwng o je deputation dima rogo chwng chini bwskangni step chwng jodi omo haino hai wngkhe chwng bwskango tei step kotor khlainai. Oboni bagwi chwng takhuk tei bukhuk chwng norok sio. Bwskango chwng chini sir, Zonal Chairman chini sir Ranjit sawi thangkha, gilama manwi no maya tei case rok wnglaikha. Oboni bagwi chwng kha dunani nango. Chwng tangwi maya, chwng tangwi omo hai khe tonijak. Tamoni hwnkha hwnkhe chwng thansa kwrwi. Tabukbo chwng thansa kwrwi kho. Tamoni hwnkha hwnkhe tabukbo rang puisani lubo chwng gilama kwlwkjak. Oboni bagwi omo hai rokno bo chwng bujaknai tei sanani dorkar, borokno bo ang koio. Omo hai khe chwngno chini Tiprasa rokno ta thangokdi, tei chwng jodi no leadership o chwng tongnani muchung khai chwng sara jibon omo leadership o tongya. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk song ang norokno koinani muchungo, norok jotono thansa tei omo hai kheno tongdi. Chwng tini oro je maya se chwng tonglainai, chwng bwskango bo tei step kaham kaham nanai, tamoni hwnkha hwnkhe chini oro gilamani kok sanai tongma ang aswk kok saliya. Ani o kok samani aswk kheno mwthakha. Bubagra ayuk lokthung, YTF long live, Bubagra long live, Tipra Motha long live, TW long live. Hambai. Chini Hejamara block ni bisingtwi je je beneficiaries rokno chwng select khlai o jaga chwng pal mililai chini Tipra Motha YTF tei TWF miliwi oroni je deputation, o deputation phai manjakjak chini borom gwnang MDC chini kaka Rabindra Debbarma tongo. Chini o jaga chini West Zonal ni chairman chini borom gwnang Ranjit Debbarma tongbai, o jaga chini Bwrwi Mothani chini Bai Sibanjali tei block ni, district ni chini YTF, chini Mothani, chini bwrwi bodolni jotto adong, adongjwk sono ani khakchangma tei hambai yapharo. Chwng tini Simna constituency ni wngwi, haikhe Simna block committee ni wngwi chini Hejamara block o tangwi o block no ma gerep lai kha hinmani le kwbangma o jaga lama ni wngthung, beneficiary select wngthung, PMAY ni nok wngthung, chini CDPO ni bisingtwi je bata rimani tei food department ni bisingtwi je PG rok riwi tongmani, a jaga chini BC ni je monitoring committee no sayawi samung khlai tongmani abo chwng nukmani bagwino chwng tini thansa khlaiwi o jaga block deputation rilaikha tei block gerep laikha. Chwng tinini o gerep laimani bisingtwi chwng o block ni BDO tei baki chini BSC chairman, chairman tei additional BDO rok tongbaimani jotono chwng o kokno chwng message rinani muchungo je tinini pore jotto department ni jotto scheme tongmani, nini PMAY ni jotto, chini food ni, fisheries, CDPO jotto scheme no chini monitoring committee ni je oro chongjak tongmani chini 21 ta BC, o 21 ta BC no sayawi norok kono beneficiary select khlai man glak. Gabono chwng tini o hasteo chwng nijini hao tongwi chwng omo hai khe rajniti ni bagwi chwng je thwngjagwi tongmani abo chwng khuktwi monogwi tonglak. Chini bubagrani bisingtwi, chini bubagrani leadership o aboni bagwino chwng o hani bwsarok je saketano chwng mwthangjaknani nangnai. Hani bagwi chwng thangnai saptao bo norok nugwi mankhana chwng Delhi o thangwi Jantar Mantar o chini bwrwi bodol, chini sikla bodol bahai khaiwi Delhi no chwng kwlwi sarwi rikha. Omo hai khe chwng thansa khe tongmani bisingtwi. Haini bagwino joto lukurokno chwng omono koinani muchungo je chwng thansa khe tongkha hwnkhe chini manthai sokthai bebakno chwng mannai. Chwng aboni bagwino chini bubagrano logi riwi chwng thansa tongthai takhurok bukhurok. O amchaini chini kisisa lukurok je Tiprasa hinjaknairok borok bo Tiprasano haiphano tini Manthai soktani lube, rang puisani lube, tini koyekjona BJP o thangwi join khlaimani rok chwng nukjago. Chwng borokno swngnani nango, swngnani muchungo je norok tini BJP o thangwi bwswk guroto mankha. Nwng agi regional party khai dophani kokno sawi tongmani, nwng tini a jaga thangwi ma saliya. Nwng tini BJP o thangwi nini Tiprasani hamkrai, Tiprasani hukumu mukumuni kok thaisa ma saliya. Tini chwng phainai 21 tarik December chwng chini simna amchaio, kwbangma amchaio tring khlainani thangwi tongo. Norok tini tring khlainani thangkha hwnkhe norok kurijaknai, norok BJP party office bai norok hinjaknai. Karon Dara Rampada songno agi rogon chwngno direct chwng assembly bisingo chwngno mana khaimani nugo je chwng tring no salsa chuti ridi hini ang niji Bidhan Sabha bising samani tongo. A jaga chini Dara Rampada tabuk minister tamsa hini obo exact date ya, tring chini omo ya, omo hai khe controversy sob somoi chini Ingraji kokrok bai chwng je tini swimani oborokno borok hamjakya, tini chini kokthai bai je Ingraji je okhor je Roman script, a Roman script bai swikha hwnkhe chini porinai jwrok kwbangma mark sukma rwgwi pass khlaio. A kokrokno porjonto borok Bidhan Sabha direct bwsawi hit khaiwi chwngno mana khlaimani rok chwng nukjago. Tabukbo social media rogo, Facebook, WhatsApp abo tongbaio. Hwnkhe amo saiman tongthok phano chini amchaini Tiprasa hinjaknairok je agi Tipraland sanwi dophani bagwi kok sanairok tini BJP o thang bola noijak takhuro bukhuro. Borokno chwng swngnani banta, BJP jodino chini Tiprasani bagwi aswkno kaham hwnkhe, Tiprasani bagwi aswkno kaham khlai tongo hwnkhe, tamni bagwi thanai 2 sapta swkang o Tripura hasteo je undergraduate teacher, ekeba phwrwngnai, phwrwngnaijwk twlangjakmani 558 jona, tangwi khoroksa phano chini Tiprasa khichonjakya a jagao. Chini Tiprasa khe tamo pap khlaimani tong? Chini Tiprasa rok khe o hao chwng achaimani, je Tiprasa wngwi achaimani, abo de chini pap. Norok swngdi je 558 jona sikhok tlangjak thani, teacher tlangjak thani, tamni bagwi Tiprasa tlangjakya? BA pass khlaijak chini Tiprasa rok kwbangma tongo, MA pass tongo, PhD khlaijak tongo. 1472 jona, prai 1500 jona graduate teacher tlangjak kha takhurok bukhurok. Naikha khe norok record joto tabuk joto social media o viral wngwi thango, norok nugwi manna. 1472 jona o chini Tiprasa matro 97 jona mano. Chwng je jaga chwng 30% ratio nongni mote no 100% chwng jodi roster mani kha hwnkhe chwng 450 jona manani kwlaio. Chwng a jaga 97 jona mano. Sede swngrangno o amchaini jonojati khlainai netarok sede swngrangno BJP ni sodor doptoro thangwi sede swngrangno je tangwi chini Tiprasarokno khe omo hai khe deprive khlai tang norwi tong se swngrangno. Nwng jodi swngrakya hwnkhe nwng tangwi swngrakya? Haini bagwi phaidi chwng khe swngrakgo. Chini manthai soktani kokno chwng joto jagano sarago. Tini Hejamara bwsawi bwsanai, Bidhan Sabha thangwi bo bwsawi sanai takhurok bukhurok. O jaga sidi Hejamara block o sao abo simiya. Chwng chini manthai soktai chini kokno chwng joto jagao sanai. Norok sabo agi chini Astabal ground no tini Swami Vivekananda khlaikha. A jorao norok CPM no dusa rwgwi kok sao. Tini norok sabno dusa rwgwinai. Omo hai khe chini dopharokno je khibinani, chini dophani jotono phunani nai tongmani norok sabono dusa rwgwinai tini. Haini bagwi tini block ni bisingtwibo chini amchaio, chini Simna block ni bisingo je klaijak joto amchaio no tabuk BJP rok kwbangma jaga rang puisa luk phunangwi kwbangma rubber bagan rinai, nono nogo chakri rinai, wak tok pun rinai, ta wanadi, nini nwsarano, nini nwsajwkno chakri riwano, ta wanadi hini joto jagano birwi tongmani nugo, gore gore susason hini. Boroni susason tabukbo kwbangma chini amchaio, chini para bisingo twi manwngya tongkho, je jagao gari habwi maya amtwi hai para kwbangma tongo. Ang agi MLA tongphuru kwbangma jagao no chwng visit khlaidi, motamuti je mansak khlaidi ka lamarok, kintu tabuk abo jottono bondo. Sudu chalainani bagwi simi samung khlaimani chwng nukjagwi tongo. Haini bagwi phaidi takhurok bukhurok, omo hai khe tongwi wngya. Nwng agi 4.5 bochor swkang tamo khai tongba? 4.5 bochor swkang nwng chakri rinani muitu kwrwi kha? 4.5 bochor swkang nwng rubber bagan rinani kok muitu kwrwi kha? Tini kami kami habwi chini borok rok kisa kwrwi jaba. Jotono luk phunugwi tini BJP o habrinani muchungjagwi tongo. Phiyaba chini Tiprasa lukurokbo bebakno bubagrano hamjago, bubagrani leadership no hamjago. Tini omo hai khai chwngno luk phunuk phano chwng thangya. Jesa phano luk phunuk di. 4 bochor swkang nwng tamoni lar khai tongmani, tabuk 4 bochor pore hwnkhe nwng oro chakri tlangnani bwswk tlangjakha, kwbangma no chwng nukha chini Tiprasa rokno bomo hai khe deprive khlai tongni takhurok bukhurok. Omo hai khe chwng tei sojjo khlai glak, chini Tiprasa lukurok bo tabuk kha sibaikha, phaidi chwng bubagrani leadership o jesa khe ba chini manthaino chwng karinai, tei chini je oro block deputation rimani, o block deputation. Deputation rimani bisingtwi chwng o block ni authority no chwng omono sanani muchungo je tinini pore kuno scheme, kuno beneficiaries, kuno manthai sokthai bagnani abo chini monitoring committee ni jotto lukurokno haikhe je chini VC ni je monitoring committee rokno sayawi kuno step nawi manglak, abono chwng tini sanani naio. Tei joto lukurokno omono koina, joto tongnaidi, jate chini Greater Tipraland, chwng Greater Tipraland jesa khe phano nango, Greater Tipraland chwng kariyasak chwng choba khlaima thalainai, aboni bagwi chini o Greater Tipraland no jodi kebo kebengnani bagwi samung khai tongkhai, joto bebakno chwng bwrwi chwla sikla joto hojakma tongnai, chini kami amchai jodi kini Greater Tipraland no kebengnani bagwi phaikha hwnkhe chwng borokno jawab rwui chwng kiphilwi ma rohornai. Amsoni wng sitong joto takhurok bukhurok joto phainairokno ani khakchangma tei hambai yapharwi ani kisisa tinini deputation kok narwkno orono paisinai. Joto kaham kwrwng tongbaidi, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung, hambai. Hezamara RD block deputation no phainai, chini manjak phainai borom gwnang, chini TTAADC ni MDC Robindra Debbarma no ani khulumani yapharo, tai oro manjak phainai chini Simnani ex MLA borom gwnang Biswaketu Debbarma no bo ani kha kaham tai hamjakma yapharo, oro block president, chini TWF ni Central Committee ni GS no khobwi kwbangma chini YTF Tipra Motha ni jara leaders, jara tai adong song jara phainai rokno bebak no ani kha kaham tai hamjakma yapharo. Takhurok bukhurok norok saimano, chwng Tipra Motha agini simino sani phaikha je nirbachito ekta sorkar ADC ni yago rinani wngthun, aboni bagwino chwng saka village committee nirbachon dati dati khe khlaidi hinwi. Chwng khlaiyani bagwi chwng High Court o bo chwng case khlaikha. Phiya o BJP tai IPFT jut sorkar borok saimano village committee nirbachon wngkhai borok kaisa seat o phano jidi maya. Aboni bagwi borok tamo khlaikha, sorojontro khlaiwi o Mizoram ni chini borok phainai Riyang hodani kisu community ni borok rokno riwi borok High Court o case khairikha, chini mung voter talika tisajakya kho hinwi. Hingkhe aboni bagwi High Court o tawaisa appeal wngkha khe nirbachon no khainani bagwi saphano voter talika mung wngkha yani bagwi wngkha khaikha. Actually borok naio je ADC area o kono ekta nirbachito ekta government abo tongthun borok abo naiya. Hingkhe aboni bagwino borok sorojontro khlaiwi ADC nirbachono, village committee nirbachono khlailiya. Tabuk tamo khlaikha chini monitoring committee village committee o tongo, borokno bad riwi bongni totha kothito mondol committee ni borok rokno riwi, petuwa BJP neta rokno riwi, o kami amchai bai kebni somporko kwrwi, omtwi borok rokno neta swlamwi borok tabuk tamo khlai, aroni beneficiary rokni mung nao. Je borokni kheto kwrwi, posa jaga kwrwi, bono tabuk rijagwi tongo power tiller. O power tiller phaimani o Hezamara block ni hoiteno tawaisa obono phaljagwi Agartala phirogwi thango. Omtwi khe kwbangma beneficiary nini wak tok nini khetre hindi bibonno kobo hindi borok tabuk theng tongo. Omoni protibadeno chwng Hezamara block ni chini dophani bororok chwng sao eka nirbachito sorkar phaiyasak porjonto chini monitoring committee bai je khalaijak TTAADC hapang je khlai rimani.